tervitas kõikidele võrkpallisõpradele Kuressaare spordihoonest, kus kohe-kohe on algamas Aadu Lukase karikavõistluste esimene poolfinaal. Loodetavasti ja päris kindlasti väga tuline match saab siin olema, sest vastamisi on Saaremaa võrkpalliklubi ja Selver Tallinn. Usun, et ei pea võrkpallisõpradele meelde tuletama, et nädal tagasi olid samad meeskonnad vastumise kriid 24 liigas Tallinnas ja siis Audentese spordihoones jäi 3-1 peale Selver, mis tähendab seda, et kindlasti on saarlased juba väga-väga veriseks saadud oma mõtetes vähemalt ja revanši isu on neil suur. Aga poolfinaalis, karikavõistluste poolfinaalis käib mäng ikkagi välja langemisele ja see, kes saab finaali, mis mängitakse detsembris 22. saab see, kes on parem kahe mängu kokkuvõttes, nii et avalöök saab toimuma siin Kuressaares ja kolmapäeval kordusmäng Tallinnas. Aga saarlastele küll saabunud Selver alustab siis koosseisus number 4 René Tanker, 5 Oliver Orav, 7 René Teppane, 8 Mihkel Varbane, 11 Andrus Raadik, 19 Marks Aru ja libero Denis Losnikov. Ja saarlaste koosseisus selles mõttes üllatus ei ole, et tavapärane algkoosseisus on neil platsis. 1 Evandro Tiias, 7 Hidrek Pulk, 8 Aleksander Tuss, 17 Carlos Vender, 19 Keit Puppart, kes alustas ka servimisega. Ja kohe võetakse siin kiirelt tempo üles ja Lauri Sinkonen siis mees, kes jäi sinna siin nimetamata number 14 viib ja Saaremaa selles kohtumises siis 1-0 juhtima. Ja servib Hindrek Pulke saarlastele mõnevara üllatuslik käik avalööke. Selles mõttes on nüüd peatreener Jaanis Kalmasiidise poolt teestud, sest kõik teavad, et alustab ju tavaliselt seda Puppart ja lööb siit kohe S-palli ka maha Hindrek Pulke ja serviga, mis näitab seda, et see, mis miskonna kapten Keit Puppart peale kaotatud mängu ütles, et oleme kodus tagasi hoopis teissuguse meeskonnana vähemalt siin esimeste punktide ja pallide mängimisel seda meile on näidanud. Hidrek Pulk paneb taas siit tugeva servi, seekord mees eksib ja Hidrek Pulk on löönud servi läbi hooaja päris hästi. See oli talle siis 12. sess käimas oleval hooajal, kui siin arvestatakse krediit 24 liiga mänge. Aga 2-1 on siis mänguseis ja Mihkel Varmane Selveri poolt on servimas. Oleb siin planeeriv pall. Evandro Tiiase peale see läks ja tuleb Evandro sealt kiire lõik, aga Marks Aru ja Teppan on seal brasiilisele üüri ette ehitanud ja mänguseis on 2-2, et Evandro puhul usun, et on oluline, et annas see korralikum kohe mängu algul käima saaks ja teiselt poolt jälle Selveri mehed tahavad selle mängu ju kiirelt maha võtta, nagu see eelmises Tallinnas mängitud kohtumises oli. Saame näha, kuidas need sündmused siin arena hakkavad. Nii paneb tugevama servi Keit Pupparti peale. Ei olnud kõige parem vastuvõtt. Nüüd Evandro ründab otsis sealt Loki Latva, aga ei. Näitab kohtunikud, et mingite pallipuudet seal ei olnud ja ründab Evandro De Sousa selle palli auti ja 0-2 algedu on saarlased maha mänginud ja 2-3 on ise kaotusseisus. Kui Mihkel Varbane jätkab servimist, on ta manud sinna tugevat ja planeerivat. Vaatame, mida ta paneb. Kas läheb Evandro peale see pall? Nii on. Saab korralikult vastuvõtt. Brasiil on tagant. Liinis tuleb, ründab Pulk, aga Lokk on vahel ja pall maha jääd. Teppane vastab siin omakorda väga tugeva ja terava löögiga. Tabab seal sidemängija Aleksander Tussi pead sealt pall out ja 4-2, 4 punkti on järjest nüüd Selveri mehed teeninud ja kui siin algul ütlesin, et saarlased näitavad, et tulevad väga isukalt ja hea tahtmise kellest mängus peale, siis Selver omalt poolt on nüüd näidanud, et kõik on täpselt sama, aga meie tahame seda mängu võita. Seekord võtab libero selle vastu ja Sinkonen. Sauli Sinkonen, soomlane on see mees, kes on siin hetkel rünnakutel roonud saarlastele esimesest tempost punkte ja tegelikult mida hooaeg edasi seda parem koostöö on ka siin soomlase ja austerlase siis Sinkoneni ja Tussi vahel edasi arenenud. Nii, vaatame millega nüüd Evandro servioonele vastab, et ei ole siin kõige kindlam olnud, Orav.
Ja Raadiku rünnak on nii võimas, et saab seal Alari Saar küll käed alla, kuid palli mängus ei suuda hoida ja see initsiatiiv, mis siin viimase punktide mängimisel Selver on enda käest võtnud, on nende käes ka siis nüüd püsinud. Igal juhul väga, väga head võrkpalli on praegu see mõlemad meeskonnad näidanud. Rene Teppan. Saare võtab selle vastutus, tõstab ja ei seal Pupaka rinnak maha. Raadik paneb kavalalt, nägi, et seal blokki taga on tühi ruum, manitus, aga maha ei jää. Nüüd omakorda tuleb kiirelt tõelda, kussõnne tuleb tagasi. Pikem palli vahetus, siit tuleb Raadik ründab, aga see kord out ja mees tõstab käe üles ka, et vabandab minu vigad, et selle palli oleks võinud võibolla tegelikult siia väljakusse maha lüüa. 5-3 kahe punktiline on Selver edu, kui Sauli Sinkonen läheb servi. Ma teame ju, et Sauli Sinkonen sellist tugevat serve üle, aga tema planeerib on vastas meeskonnale küllaltki keeruline vastuvõtte ja on ka hästi tagasi nii, et ei olegi Orapäelt kõige parem vastuvõtte. Ta läheb pall Raadikule, Raadikule on blokki ees ja tuleb tagasi, Orapäe kaitses tubli. Varvane tõstab, aga ei saa rünnakust asja, lükkab Teppan selle lihtsalt üle, vaatame, mida Turs paneb taha, Indrek Pulgale. Kaitses saab Loosikul küll käed alla, aga Indrek Pulga ründelõik on niivõrd tugev ja toob Saaremaa üks rünnaku liiderid oma meeskonnale neljanda punkti, et see kaotusseis, mis kippus siin juba pikemaks venima on Saareste, et ajalt hetkel mängitud siis minimaalseks, 4-5 oleks kaotusseisus ja Sauli Sinkonen jätkab. Eelmine oli hea serv, oli ta vastuvõtuga raskustes Selveri mehed Rene Teppanile pannaks seal blokk ette Pupart ja Vender. Mehed naudivad ka ise oma sooritust, 5-5 on tabloon viiginumbrid ja on punkti heitluses mäng siin kulgemas ja loodetavasti ja usutavasti see mäng nii siin täna Kuressaare spordihoones ka. Ka edasi areneb, Sinkonen paneb taas servi, Ora võtab selle vastu, Vanken esimese tempo ja Mark Saru. Noore Mark Saru väga kiire lähmakuga selle palli Saaremaa väljaku poole peale maha lööb ja toob oma meeskonnale kuuenda punkti, et kindlasti sõltub Selveri poole peale täna ka sellest, kui hästi Mark Saru oma ülesannetega hakkama saab, sest Rene Teppan ja Raadik ja Orav on kindlasti mehed, kelle poole meeskond kiirutsus olukordes vaatavad ja peavad oma meeskonna punkte tangu tooma. Raadiku serv läheb pikaks, on Raadik servide aga olnud siin sel hooajal pisut nädas ja eksib ka seekord. Eksib ka seekord Selveri mees, vaatame millega vastab nüüd Aleksander Tust, tema tugevat servi ei löö. Orav võtab selle vastu, Vankel paneb Oravale tagasi, seal on blokk ees, korralikult blokki kaitseja on töötanud ja nüüd Indrek Pulgale. Mark Saru, Oliver Orav on seekord ületamatud 7. punkt Selveri meeskonnale, et Selver ja Saaremaa mõlemad on vedanud blokis väga head tegutsemist. Ja eks hoitakse siin ka ju mõlema meeskonna rünnaku liidritel rohkem silma peal ja ega neid palli olegi lihtne maha lüüa, kui sul on vastaste poolt korralik blokki ette pandud. Aru blokki võtab ja Vandro mitte kõige parim ära vastu, Pulk jääb mängu, Orava peale see pall läheb, seal on jälle blokk ees, tuleb tagasi, hästi mängivad Selveri mehed ja kaitses Oravale uuesti, jälle blokk ees. Nii Vahter nüüd tõstab kellele Pupartele ja Pupart eksib, lööb selle palli auti, 8-7 seisul meil esimene tehniline time out. Kredit 24. Eesti võrkpalli taustajõu. Meeste ja noorte võrkpallikoondiste peasponsor Graanul Invest. Pargi Europargis toetad Eesti võrkpalli. Selver armastab võrkpalli. Selver, hea mõte. Võrkpalli toetab Dagcoin, esimene kasutamiseks mõeldud krüptoraha. Tartu Mill, Eesti veski aastast 1885. Unibet, mängi
mängijatelt mängijatele. Jätkame Kuressaare spordihoonest. Pulk ründab. Ei jää pall maha. Oliver Orav saab kaitses käed alla. Tuleb pall alla ründamiseks. Evandro kaitses mängib Tussile. Tuss mängib Popartele. Aru saab selle palliga pihta, kui hoiavad mängus ja nüüd Rene Teppan eksib tagantiinist palli ründamisel. Mees isega vabandab meeskonna kaaslast eest, et oleks võinud selle olukorra paremini ära lahendada. Keit Pupart servimus, et tal on siin täna pall ette paar korda rünnakul mängitud, aga need pallid ole veel maha jäänud. Oli ju Keit Pupart 15 punktiga eelmises kohtumises oma meeskonna resultatiivse. Ora võtab selle servi vastu. Teppanile tagantiinist tuleb kiire ja tugev pealelõik, läheb sealt blokki puutesse pall auti ja 9-8. Jätkuvalt on Selver ikkagi meeskond, kes punkt haaval küll, aga on seda geimis oma tempot dikteerimas. Vanker mõne peal planeerival seal väikse nõksaka tegi vaatel, et mõtles kas võtta või mitte, aga see kord tegi õige otsus, et Vankeri serv läks pisut pikaks. 9-9 on tablool numbrid, ehk siis numbrid, mida tänases mängus võis eeldada, kui servimas on Carlos Vender. Paneb tugeva servi, aga kohtunikud fikseerivad selle taustuse otsa Jaanele. See on reeglite rikkumine ja kerge punkt siin Selverile, et Lopes oskab tugevat ja head servi lüüa, aga ka tema on olnud selles elementis siin viimasel ajal ebakindel. Vaatame, millega vastab Oliver Orab, paneb tugeva servi. No, Pupart saab selle vastuvõtuga hakkama ja nüüd nailutab selle Sousa maha. Brasiilane viigipunkti saarestele tõi, et kui siin esimesed rünnakul Sousal kõige paremini välja ei tulnud, siis Pupartilt hea vastuvõt ja tussid kohe kiire tõesti Sousale ja 10. punkt tuli. Serv võetakse vastu, Radik ründab, lööb seal Tussi Sinkoneli blokist mööda, Sousa saab küll käed vahele, aga ei midagi enamat ja jätkuvalt läheme Selveri domineerimisel selles esimeses geimis 11-10 siis külalismeeskonna poolt vaadates. Kui Mihkel Vardune läheb servima. Siin algule valistamale Ohvriks. Evandro see kord eksib, et on võibolla siin juba lubamatult palju Selveri mehed esimeste punktide löömisel servi joone taga eksinud, aga mäletame ju, et eelmises kohtumises oli just serv see, millega saarlaste vastupanu kiirelt maha suruti. Nii, millega vastab nüüd Evandro de Sousa. Tugeva servid ja liisnokki on suurevaraselt vastuvõtud. Sealt tuleb ka Radiko rünnak. Blokke hoiab saarlased blokki ja palli mängus. Pupart ründab ja Orav saab küll käed alla. Aga see kord on Keit Pupart oma ülesannete kõrgusel. Toob väga vajaliku punkti oma meeskonnale. Ja Saarema asub 12-11 juutima. Eks siin Janis Kalmasiidist pidi leidma rohtu ja uusi lahendusi, kus Selveri vastu saada. Ja on siin asetuses väikused muudatused teinud. Vaatame, kas see toob ka edu. Aga De Sousa siis taas servimas, võrgu puutega küll, aga võtab selle sealt Losnikov vastu ja Teppanile hästi palju ette mängitud René Vankri poolt ja diagonaalründaja selles olukorras see kord ei eksi ja viigistab mänguseisu 12-12 ja läheb René Teppan isega servima. Hooaja algus kiputas seda väike vigastus, aga tundub, et nüüd see mängumootor hakkab üha paremini tööle, aga servile eksib siin. Selveri üks liidreid. Nagu mainitud sai, et on see nüüd kas kolmas või neljas servi viga esimeses geimis Selveri. Sauli Sinkonen. Tema serv läheb Raadiku peale, mitte kõige parem vastuvõtt, saab ise ka rünnata, aga ründab mees auti, seal Selveri mehed küll appelleerivad, et oli blokki puude, aga kohtunik Tiit Kõiv on oma otsuses kindel. Mingit puudet ei olnud ja punkt saarlastele ja teine kohtunik tänases mängus on Are Keel. Olgu need mehed, kes täna õigust mõistavad, siis ka ära nimetatud. Ja Sauli Sinkonen, soomlane veel kord servimas ja eksib Denis Losnikov vastuvõtul.
paneme selle nüüd Assana siin Sinkonini arvele. 15-12 on Saaremaa eduseis ja peavad siin Selveri treenerite brigaad Rainer Vassiljev ja Andres Toobal võtma väikese mõttepausi. Saaremaa oli ka siin keemi algul kolmepunktilises kaotusseisus, aga tulid sellest välja ja nüüd Selver omakorda on kolmepunktilises kaotusseisus ja võibolla siis Rainer Vassiljev Selveri peatreenerina tunnetas, et nüüd on see koht, kus pisut peaks aja maha võtma ja poole minuti jooksul oma meestele väikesed märgusõnad peale ütlema, et kuidas paremini tegutseda ja see serv, mis eelmises kohtumises siin Tallinnas oli edukas, ei ole seni neid eriti veel toitnud ja on olukordades eksitud. Saarlased vastu omakorda on servijoone taga olnud täna palju kindlamad ja selles mõttes ka paaril korral ka Selveri võrgust eemale surunud. Nii, vaatame. Sinkonen on täna palju servida saanud. Ei löö servida tugevalt, aga paneb sellise kavala planeeriva. Raadikul nüüd korralikult vastu võetud. Vanker annab sealt kiirelt ka Mark Sarule. Ja Mark Saru oma võimalused selles esimeses keemis on küll kindlalt ära realiseerinud. Ja vastuvõtja sealt kohe kiire tõste Vankrit. Esimese temporünnakul väga okei. Okay. Raadik keskendunud valmistub serviks, teame ju eksis eelmine kord. Ja nüüd ei olnud ka kaugele eksimisest, aga Lopese vendel ei oodanud, et see pall sealt läbi võrgu niimoodi tuleb ja ei õnnestunud tal reageerida ja see kolmepunktiline kaotusseis on nüüd tagasi mängitud minimaalseks Selveri poole pealt ja mäletame, et umbes taulise ästpalli lõi Raadika eelmises kohtumises Tallinnas, siis see pall kukkus otse maha. Vaatame, millega nüüd Raadik servijoone taga üllatab. Saar võtab selle vastu ja sealt tuleb ka kohe rünnak ja Keit Puppartil oli selle vanker üksi jäänud blokki ja leida selle punktiks 16-14 saarast ja eduseisul meil tehniline time out. Kredit 24. Eesti võrkpalli taustajõu. Meeste ja noorte võrkpallikoondiste peasponsor Graanul Invest. Borgi Europargis toetad Eesti võrkpalli. Selver armastab võrkpalli. Selver, hea mõte. Võrkpalli toetab Dagcoin, esimene kasutamiseks mõeldud krüptoraha. Tartu Mill, Eesti veski aastast 1885. Unibet, mängijatelt mängijatele. Aadu Lukase karikavõistluste poolfinaal siin Kuressaare spordihoones on kujunenud tuliseks, nii nagu eeldada võis. Esimene game on käimas ja kodumeeskond 16-14 juhtimas. Ja saarlaste austerlase sidemängija Aleksander Tuss on ka servimas. Eelmises mängus sai ta kaks game mängida, siis tuli tema asemel Nikodem Volanski. Vara võtab selle hästi vastu. Tagantinnist tuleb ka Raadiku rünnak läbi bloki. Läheb see plall auti ja teenivad Selveri mehed vibe kombinatsiooniga omale 15. punkti. Mark Saru. Noor Selveri temporündaja. No tema peaks siit planeeriva palli panema. Nii on. Vahter võtab selle hästi vastu ja läheb seal palle Puppartele. Puppartele pannakse seal blokki ette. Kender Lopes vastab kiire nõksakaga ja pall on siin Kuressaare spordihoones. Pärandal Selveri väljaku poolel ja Värkpalli reeglid järgi tähendab see punkti. 17-15, kahe punktiga on nüüd Saaremaa meeskond ette saanud. Kui meeskonna katten, Saaremaa meeskonna katten Keit Puparti serv, Lossiko võtab selle vastu. Asja ei saanud Selveri nõukas nagu saarlastele, väike segadus.
kontra võimalus nüüd Selveri meestel tagafinist Raadikule, pannakse plakket, seal on brasiilased, Sousa Vender tema jaoks kord ületamatud ja taas on saarsed saanud kolmepunktilise eduseisu 18-15. Väga oluline on ikkagi see, et kuidas Saaremaa liiderid ennast nüüd kohe käima saavad. Ja tundub, et selles osas on kõik okei, Puparti serv orava peale. Vanker, kellele paneb, Teppan tugevat lööki ei lähe lööma, nägi, et selle Sousa ja Lopesi blokki ole kõige korrektsem, kasutas oma kogemuste pealt selle olukorra ära ja vaikse nõksakaga pall Saaremaa väljaku poole peale maha ja 18-16 Saaremaa poole pealt vaadates. Renet Vanker paneb planeeriva Sousa peale, läks kohe sealt üle. Ja need pallid kummalki poolt maha. Nii, Teppan saab uuesti rünnata. Blokk on seal ees Lopesi kätest. Sinna kahe positsioonilise pall maha läheb ja 18-17. Ei olnud Evandro vastu, et kõige parem, kus juures mees ise ütles, et ei ole tal see element olnud siin viimases mängudes kõige parem. Ja ta teab, et Selver tuleb tema peale servidega suruma, et tahab olla valmis selleks olukorraks. Läheb jälle Sousa peale, ei olnud jälle õnnestunud vastuvõtt, lausa ebaõnnestumine ja Tarnus peab selle palli lihtsalt üle mängima. Losikab rahulikult Vankrile ja Orav rahelutab selle palli siia põrandasse maha. Tussial püüdis küll reageerida, aga ei tulnud sellest midagi välja ja kolme punktides kaotusseisust on nüüd Selver omakorda välja tulnud ja Jannis Kalmasiidise kord on olukorrale reageerida seisul 18-18. Selveri poole peal Denis Losnikov, kes siis eelmises mängus sellele positsioonile kas sunnitult või asjaolude kokkulangemisel sattus, on nüüd täna selle positsiooni siin kindlalt enda kätte võtnud. Vaatame, kuidas tal see hooaja arenedes sellel positsioonil mängimine läheb, aga võib ka nurgaründajat mängida ja Selveris on ta liber olnud ka varem tegutsemas. Igal juhul on Rainer Vassiljevil ju kolm liberot kasutada veel Rauno Haidla ja Sten Vaatras, nii et see positsioon on vähemalt siis Selverile korralikult mehitatud. 18-18 Kuressaare spordihoones on temperatuuri juba tõusnud päris kõrgele, kuigi alles käimas on esimene käim. Nii, Vanker läheb uuesti Vandro peale ja ei jää ka need Indrek Pulga rünnakud kuidagi maha. See kord läbi edase punkti ikkagi teenitakse 19-18. Kui me vaatame esimeses mängus Saaremaa Selveri vahel, mis siin Kuressaare spordihoones mängiti, siis Indrek Pulk ja Vandro tõid mõlemad oma meeskonnale 20 punkti, aga viimases kohtumisi Vandro arvele ainult 8 ja Indrek Pulga arvele 12, nii et see kohtumine nende jaoks võib-olla resultatiivses mõttes on selgi ebaõnnestumine ja mehed tahavad kindlasti saava viga parandada ja Oliver Orav tugeva ründelöögi paneb seal, Pupart oli seda valmis vastu võtmas, aga Tuss ka sellele reageeris, pani käe vahele, aga tegi seda ebaõnnestunult ja Oliver Orav kindlasti oma meeskonna üks rünnaku liidreid oli ülesannete kõrgusel ja viigistas taas mänguseisu 19-19, Orav ise rünnakul, seal tuleb tugev serv Puparti peale, Pupart võtab vastu, läheb Indrek Pulgale ja nüüd Pulk läbi väikese Vankeri puute selle palli ikkagi punktiks lööb. Ja 20-19 on kodumeeskond juhtimas ja teeb väikese sidemängijate vahetuse nüüd Jaanis Kalmasiidis, Tuss läheb puhkama ja toob Mikko Demme Valanski väljakule. On peatreener seda kasutanud ka varasemates kohtumites ja eeskätt tugevdata sellega blokki, kuna Valanski on Tussis palju pikem. Ja esimese tempo rünnak toob Selverile edu, punkti saab kirja Mihkele Varbane ja teeb Saaremaa meeskond ka kiirelt tagasi vahetuse. Tuss sisse ja Valanski uuesti pingile. Aga eks Tuss teab, et kui mäng välja ei tule, siis Volanski on kohe kiirelt võtta ja valmis sellele positsioonile oma meeskonnale kasulik olema. Mihkel Vardane paneb planeeriva servi, Pupart ei võta seda kõige paremini vastu. Evandro peab tõsma ja Pulk ründab. Oramäng selle Vankrile, Raadik paneb väikse kõksu, aga eksib. Eksib üritas selle palli üle blokki lükata, nägi, et seal on vaba ruum ja ei ole seal korralikku julgestust, aga pall läks napilt küll, aga ikkagi auti, nii et saarlased saavad endale 21. punkti.
21-20 on tablool numbrid, mis tähendab, et nüüd lähevad mängu mängumeeste pallid. Ja esimesena on siis nüüd võimalus oma oskuse näidata Evandrol. Tuleb tugev serv, Nosikov selle hästi vastu võtab ja tuleb ka vankrit kohe kiire tõste Mark Sarule ja see koordus on täna väga hästi töötanud ja kui nüüd arvepidamine ei eksi, siis kolmas punkt nende kahe mehe koostööst Selveri kasuks siit tuli. 21-21 taas on siin treenerite poolt aeg maha võetud ja tõesti see kohtumine nii huvitav siin on vähemalt seni olnud, kui eeldada võis ja paremus selles keemis küll kellelegi veel anda ei saa. Aga Saareme ja Selveri paari korduskohtune peetakse siis Audentese spordihallis 2. detsembril kell 19. Ja teises poolfinaalis kohtuvad siis järgmisel laupool ja pühapool Bigbank Tartu ja TalTech. Nii et finaal, kas siis Bigbank või Saarema või Bigbank või Selver või TalTech või Saarema või TalTech või Selver. Need neli meeskonda oma vahel siis ära jagavad, kes 22. detsembril oma vahel Aadu Luukase karika välja mängivad. Aga Rene Teppan taas paneb tugeva servi. Saar võtab selle korralikult vastu ja nüüd Sinkonen vastab omalt poolt ka esimese tempo rünnakuga. Ehk on see kooslus ka täna siin punkti toonud, nagu Selveri poolel esimese tempo osakond on seda näidanud. Eeskelt eeldab see ka head vastuvõtta ja nii nagu Selveri poolel Losnikov, nii Saarema poole peal Saar sellega praegu suurepäraselt hakkama said, kui Sinkonen paneb taas oma planeeriva servi Oliver Orava peale ja Oliver Orava eksib selles olukorras. Sauli Sinkonen on pannud taas väga ohtliku servi, mille vastuvõtuga jäävad Selveri mehed hätta ja Saarema on saanud 23-21 ette ja nüüd on Rainer Vassiljev kord omakorda siis aeg maha võtta, sest meeskond on näinud kahepunktilis kaotusseisu ja üks eksimus veel ja mängu läheb esimene game pall, kus juures võidetud gameid kahe mängu kokkuvõttes on väga olulised, nii et siin tuleb iga palli ja iga punkti eest võidelda nii kui viimase nimel. Aga see mõtlemisaeg on juba kiirelt läinud ja meeskonnad on väljakul tagasi, teeb Jannis Kalmasiidis vahetuse. Evandro asemel tuleb mängu Elar Jalg. Ja siin saalis olev publik, paar sada on, annab Sinkoneri omalt poolt hoogu. Raadik ei ole jälle kõige parema vastu, et vanke peab tagant tõstumine. Pall läheb Raadikule, aga kolmene blokk on ees, aga kogemuste pealt. Andrus Raadik selle palli blokist auti lööb ja 22. punkt siis tema meeskonna arvel sellega tuli. Aga hoiab jätkuvalt siis Jannis Kalmasiidis Helari jala mängus. Vaatame, kas mängu tulnud Selveri poole peale Kristo Kollo, kes on servimas, paneb palliga siin siis teisel pool. Mängu tulnud kolleegile, nurga ründajale, Elari alale. Olo paneb tugeva servi, läski sealt jala peal, jalgse vastuvõtuga hakkama, aga Vender Lopes tuli talle esimese tempo pall ette, aga korralikult käed sellele peale ei saanud. Pall läks üle otsajoone ja 23-23 viigi numberid on taas selles esimeses keemis tablool. Selver on raskest olukorrast kahepunktilisest kaotusest välja tulnud ja kui Kollo paneb taas tugeva servi, jalg saab oma ülesõnetega hästi hakkama ja nüüd Lopes. Käed olid seal vahel, Orav ründab ja toob punkti 24-23. Esimene game pall läheb mängu ja Selver on seda esimest game'i juhtimas. Ja õnnestunud vahetud see on igal juhul Rainer Vassiljev teinud, kui Kollo servima on toonud. Ja ega seal vastuvõtu osakonnas ei ole ette heitaga midagi Elar jalale, kellele pallid on läinud, on saanud mees hästi hakkama, saab ka nüüd ja Hidrek Pulk pani Teppani peale, Teppani palli mängus, väike segadus on Selveri poole peal ja Oliver Orav lööb saarlaste blokis selle palli auto ja Selver on esimese game'i võitnud 25-23.
Kredit 24 , Eesti võrkpalli taustajõud . integreeritud turvasüsteemid Optimus Systems . Coolbet , aus ja eestimaine . mis siis , kui oleks raha , mis on kiire , globaalne , turvaline , digitaalne ? Dagcoin on meie , eestlaste poolt loodud krüptoraha , mis suudab seda kõike . seda kasutab juba üle 350,000 inimese üle maailma . liitu sinagi . Dagcoin , esimene kasutamiseks mõeldud krüptoraha . Selver armastab võrkpalli . Selver . Hea mõte. Kõige vahvam spa ja saunakeskus Eestis. Jah, vees on võrratu. Veespa, Tartus, Riia 2. Võrkpalli toetab Bigbank. Tartu milli helbed, väe ja rõõmuga. Valgus kodule. Toit kehale. Kütus autole. Kogu energia ühest kohast. Alexela.ee Eesti võrkpalli toetab Kiirkasiino. Oled võrgus? Jaa, meil metsas ollakse ka võrgus. Metsas peab sidet karomets. Oled võrgus? Jaa, meil metsas ollakse ka võrgus. Metsas peab sidet karomets. aiamaja24.ee Meie e-poest leiad üle 100 erineva majamudeli. Väikesed aiamajad, suvilad ja suured aiamajad. Aiakuurid, puidust garaasid ja autovarjualused. Aiasaunad, grillmajad, tuhanded õnnelikud kliendid üle Euroopa. aiamaja24.ee Saaremaa Veski, restoran ajaloolises tuulikus. Menüüs Saaremaa metsade ulukiliha, kohalik kala, saaremaised joogid. Erinäolised ruumid sündmuse korraldamiseks. Muusikud, rahvatantsijad, käsitöötoad, kokakoolid. Saaremaa Veski, mõnus kodune koht kogu perele. Jätkame teise teemiga, Kuressaare spordihoones esimene game lõppes väga tormiliselt. Saaremaa oli ju teatavasti 23-21 ees, aga kaotas game 23-25. Siin Rene Teppane kohe eksib. Aga protokoll nii palju kui ta on, näitab seda, et Selveri liidrid Orav Teppan ja Raadikteid kõik 5 punkti mängisid oma välja arvulisas 4 punkti, aga saarlaste liidrides Sousade näiteks ainult 1 punkti. Pulk 4 punkti ja üllatavalt oli resultatiivsem mees siis Sauli Sinkonen, kes lõi lisaks veel 2 servi ässa ja Keit Puppart arvele jäi 2 punkti, nii et võibolla seal on ka üks väike mõttekoht, et ei ole Vandro ennast veel korralikult
ka täna käima saanud, et ei oska öelda, mis mehel nüüd lahti on. Igal juhul siin teine game 1-1 ja Andrus Radik paneb servi ja ei tahaks öelda, et talle omaselt, aga täna järjekordne eksimus siis Radikult. Saarlased saavad kergelt oma teise punkti teises keemis ja 2-1 juhtimas, kui Evandro Dias de Souza tugev serv, Lostikov on vastuvõtul jälle perfektne. Siin on enna see kord blokis. Oravõrnakul on blokk ees. Jälle oravõrnakul taas blokk ees. Võitluse võrgu kohal. Pall Selveri meestele tagantini Stepan peab ründama, aga eksib mees. Pall läheb küll pikaks, aga saarlastel on seal blokki puude ja mänguseis 2-2. On saarlased nüüd siin selle teise keemi algul blokkiga saanud Selveri mehi rünnakul maha võtta, aga mitte nii osustavalt, et oleks hea blokiga punkt teenitud. Et kaitses on tagasi tulnud pallid väga hästi Selveri mehed mängus hoidnud. Ja vaatame, millega nüüd serviga vastab Mihkel Varblane. Ole planeeriv pall. Ei saa Evandrosud järjekordselt vastu võtud. Pupartja ründab läbi blokki. Oraval on nüüd on selline kolmene blokki ees, et Lall on raudselt väljaku poole peal maas ja usun, et sellise blokiga peatreener Janis Kalmasiidis on rahul. 3-2 on Saarema teises keemis juhtimas Sauli Sinkonen. 2 hästi palli esimeses keemis servijoone tagant lõi. Oli ka meeskonna resultatiivseim ja Orav on taas raskustes selle servi vastuvõtuga. Ise ka ründab ja ai. Evandro andis seal endast kõik, et pall mängus hoida, aga ei tulnud sellest Brasiilias sellise kord midagi välja. Ja külalised Tallinnast, külalised pealinnast saavad endale kolmanda punkti kirja. René Vankjale, Selveri sidemängija, paneb planeeriva Evandro peale, sealt vastuvõtul ei tule jälle midagi välja. Näete, kus kohast peab pulk ründama, no see ei saa jälle edukas. Ja blokk ka saarlastel ei toimi seal korralikult Lopes ja vabandust Vender ja siis Pupart seda ette ei saanud. Ja punkt on tõsiasi ja võetakse Evandro välja ja Rauno Tamme mängu. Ei ole ja Evandro oma mängusi viimastes kohtumas leentud, et tal on olnud ka väiksed isiklikud probleemid, aga arvas, et tänaseks kohtumiseks on need ületatud ja on taas mängus mees ja nüüd Indrek Pulk lajatab selle palli kindlakäeliselt Selveri väljaku poole peale maha. Võib-olla peaks Pulgale ka neid palle rohkem mängima ja vastutus tema paele panema. Pean siin silmas Aleksander Turši, Saarema võrkpalli sidemängijat, aga eks loomulikult vaheldus saab kaale, muidu on Selver meestel kirge kinni võtta. Turši serve, Nosikov võtab vastu, Teppane lükkab selle palli üle. Saarlastes hoiavad palli mängus ja nii. Kopparter ründab, seal on blokk ees ja tuleb see palle tagasi. Oli tal keeruline seda olukorda tegelikult lahendada. Ei olnud kõrgus ründamiseks piisav, palli lendali ka aeglane ja lugesid suurepäraselt selle olukorra Selveri mehed läbi kolmene blokki ette ja punkt on tõsiasi. 5-40, Oliver Orav paneb servi, tuleb sealt tugev serv, Saar võtab selle vastutus kohe siia ette Venderele ja esimese tempo toimib suurepäraselt koostöö australlase ja Liisaja vahel primalt lahendatud ja võibolla siin veerand punkti võib ka Alari Saare arvele kanda, kes vastuvõttes selle palli hästi Tursil ette toimetas. Pupparti serv läheb Orava peale, tõstab tagantiinist Orav paipkombinatsioonist toob 6. punkti Selverile. Väga enesekindlad Selveri mehed praegu need olukordi lahendavad ja tulemust näeme ka tablool, nad juhivad 6-5. Marek Saru paneb planeeriva palli, võtab selle vastu. Indrek Pulk. Radikali talle seal küll midagi ette tekitamas, aga Indrek Pulga klassiga mängijale see probleeme ei valmista ja toob oma meeskonnale 6. punkti nii. No Vender Lopes, et tahaks ka nüüd servil õnnestumist näha, et kui mehe serv tuleb suurepäraselt välja, siis selle palli kiirus võib olla kuni 120 km/h.
ja Losnikov ei olnud kõige parem vastuvõtt, aga sai ikkagi kokkuvõttes sellega hakkama. Dušnik paneb siia. Ai, tahtis kaua Indrek Pulk selle väikse köksukõne võrgu lüüa, nägi, et Onnel Selveri blokk võrgus kaugel, seal on väike pilu, kuhu pall suunata, aga ei õnnestunud ta sooritus nii nagu mees mõttes ja Selver saab kirja 7. punkti. Ja tema kolleeg teise pool võrku diagonaalründaja Rene Teppan läheb servi joone taha. Sealt kindlasti üks tugev pomm tuleb. Tagaliini mehed saadastele vastuvõtuks valmis. Pupart paneb siia tussi peale. Tuss kohe esimene tempo ja Sauli Sinkon on mees, kes täna oma võimalused temporünnakutele kõik ära lahendanud. Et on Sinkonen selline märkamatu mees ja võibolla tal ei ole sellist ära kui siin teinekord Pulgal või Teppanin või kellel iganes, aga väga kasulik mees oma satsile ja mustad ja tegi jahind rekke. Pulga serve raadik võtab hästi vastu, tuleb esimene tempo sealt. Pupart kaitses ka suurepärast, tuleb palimängus ja nüüd tuleb blokist tagasi. Pupart tõstab selle siia ette, Pulke ründab tagatiinisse järjekordselt, ei saa Pulke palli üle võrgu. Ja 8-7 Selver eduseisul, meil on tehniline time out. Kredit 24. Eesti võrkpalli taustajõu. Meeste ja noorte võrkpallikoondiste peasponsor Graanul Invest. Pargi Europarkis toetad Eesti võrkpalli. Selver armastab võrkpalli. Selver, hea mõte. Võrkpalli toetab Dagcoin, esimene kasutamiseks mõeldud krüptoraha. Tartu Mill, Eesti veski aastast 1885. Mängijatele. Oleme Kuressaare spordihoones jälgimas ikka Aadu Luukase võrkpallikarikavõistluste poolfinaal kohtumis Saaremaa ja Selveri vahel. Andrus Aalik seekord paneb korraliku servi. Sealt võetakse vastu ja kui pall on ees Sauli Sinkonenil, siis täna üldjuhul tähendab see ka punkti ja soomlane jätkab kindlakäeliselt. Nüüd oleks vaja, et ka Saaremaa teised liiderid temast eeskuju võtaks ja oma osa ka selles kohtumises ära teeksid. Nagu siin ütlesin, et teise poolt Selveri liidetele selles osas ole midagi ette heita, et mehed on oma liideripositsiooni korralikult välja vedanud. Rauno Tamme serve, Orel Kaara võtab vastu, vanker kellele paneb Teppanile ja seal on blokk eeskes muu kui Sauli Sinkonen. Aga kas kohtunikud lugesid seal Sauli võrgus olevaks? Igal juhul punkt läheb Selverile. Sinkon on ise ka pisut üllatunud, et kas tõesti mina. Aga ju see nii oli. Usaldame kohtunike. Ja tema kolleeg teise pool võrku, Mihkel Varblane. Servimas. See läheb Rauno Tamme peale. Tamme võtab taastutus Pupartele. Pupart paneb sealt Hani ja hästi kaitses Selvermehed mängivad tagatinnist. Raadik paneb. Tundus juba, et pall on maas, aga hästi jalaga mängis Tursovis selle palli mängus. Nii, nüüd tuleb uus rünnaks. Saarsed kaitses ka ennast ohverdavad mängivad. Pupart kolmele blokki ees, pikem pallivahetus. Sinkonen näitab, mida oma tõstmise oleks tagatiinis. Indrek Pulk ründab. Varbane kaitses tublit. Läheb võib-olla meestu ja meelis pasegi. Ja Indrek Pulgast läheb see pall auti. Vastuvõtul ja kahe punktiga nüüd Selver selles mängus ette saanud. Suurepärane pallivahetus siin mõlema meeskonna esituses hetkel oli kaitses. Võibolla juba punktiks läinud pallid toodi korralikult üles. See näitab seda, et võidetakse siin väljakul iga ruut sentimeetri eest. Varblase serv läheb pikaks. Eksib ja saarlased saavad kahe punktises kaotusseisust, ütleksin kerge punkti 9-10, et 11. punkt Selverile oleks olnud võibolla saarlaste poole pealt vaadates juba võibolla pisut paha endeline. Aga Sinkonen on täna hästi mänginud, on olnud ka head servi, vaatame millega ta nüüd hakkama saab. Ora võtab selle hästi vastu, tuleb esimene tempo, Harul seekord on seal blokk ees, kas läheb uuesti Oravale.
ja Orav naelutab selle palli siia Indrek Pulgale vastu nagu, vaatame, kas pisut haiget sai, aga eks võrkpall on ju ka meeste mäng, et väike valu on vaja üle elada. Tuli ka peatreener oma diagonaalmängija olukorda ründama, et kuidas on, kas peab vahetuse tegema. Oliver Orav spordimehena läheb, vabaldab ka Indrek Pulgaes, et loomulikult ei olnud siin midagi tahtlikku, oli mängu olukord ja Pulk on püsti ja valmis jätkama. Seis 9-11 Saarema poole pealt vaadates ja Renet Vanker servi joone taga. Paneb servi üle. Ei ole kõige parem vastuvõtte. Rauno Tammet tagantinnist ründab, aga eksib. Oleks võinud selle olukorra paremini lahendada. Kolme punktiline eduseis on 12-9 nüüd Selveril. Vaatame, kas Janis Kalmasiidis võtab siin aja maha. See kord veel ei võta, aga usun, kui Selver peaksid punkti saama, siis kindlasti seda mõtlemispausi võtab. Ja Rauno Tamme ei saa kuidagi saarlased täna vastuvõtuga hakkama ja Vanker saab sinna S-palli kirja ja nagu siin juba öeldud sai, siis Janis Kalmasiidis võtabki seisul 9-13 teises keemis mõtlemisaja. Ja kui siin rääkisin, et saarlaste liidrite käest ootaks nagu resultatiivsemat mängu ja paremat sooritust, siis kui me vaatame hooajale, Evandro on saarlaste parimana eelnevates kohtumistes, siis liiga kohtumistes toonud 133 punkti ja on tema rünnaku protsent 52, siis eelmises mängus tõi 8 punkti ja siin vist on üks punkt tema arvel ja vastuvõttust täna maksa absoluutselt rääkida. Indrek Pulk on toonud 126 punkti eelnevates mängudes ja tema rünnak on olnud 48%, aga täna ei ole ka veel see punktimasin ennast korralikult leidnud, nii et kindlasti on sealt juurde panna, aga vastuvõtuga on ikka tõsiselt olnud Saarema meeskond täna hädas, et Evandro läks välja. Puppart on siin neid asju vedanud, aga nüüd Vanker eksis. Et taas on mängu tulnud Tamme ka ju siin näitas see viimates situatsioonides, et ka temal ei ole see vastuvõtt olnud kõige parem, nii et see kajastub ka tabrool olevates numbrites 10-13. Aleksander Tursiserv läheb, võtab selle vastu ja esimese tempo siin väga korralikult mängiti võrgul Mark Saru vabaks ja ei jõudnud selle Vender Lopesele isegi korralikult reageerida ja palju on siin kohe meetri peale saarlaste väljaku poole peal maas, 14-10 Selver juhtimas. Evandro, vabandust, Vender Lopes nüüd blokki puutega siit selle palli väljaku poole peale maha saab, aga sellist kindlat naelutamist Vender Lopese poolt selles olukorras ei olnud, aga seda tahaks kindlasti näha. 11-14 saarlaste kapten. Puppart paneb selle palli, Losnikov võtab selle vastu. Teppan blokist auto ja 15. punkt Selveril kirjas. Ja tahaksin esile tõsta Denis Losnikovi vastuvõttu. Et hästi on ta sellega siin täna Selveri poole peal toimetanud ja saarlaste kõik katsed kuidagigi serviga oma vastaseid suruda on sinna takerdunud. Mark Saru serv ei ole jälle siin väike segadus saarlastel ja seal tuleb blokis pall tagasi ja 16-11 läheme pausile Selver eduseisul. Kredit 24. Eesti võrkpalli taustajõu. Meeste ja noorte võrkpallikoondiste peasponsor Graanul Invest. Pargi Europarkis toetad Eesti võrkpalli. Selver armastab võrkpalli. Selver, hea mõte. Võrkpalli toetab Tagcoin, esimene kasutamiseks mõeldud krüptoraha. Tartu Mill, Eesti veski aastast 1885.
mängijatelt mängijatele. Jätkame siin tulise lahingu ja jätkame sealt, kus me varem poolele jäime. Saarlastel ei ole järjekordselt palli hästi vastu võtnud. See kord ei olnud oma ülesannete kõrgusel Johan Vahter, aga sealt õnnega pooleks see punkt ikkagi kokkuvõttes saadi. Ja 12-16 nelja punktiline on nüüd Saarema kaotusseis, et Selver on teises keemis domineerinud. On löödud hästi servi, vastuvõtul on korralikult hakkama saadud ja sealt edasi juba on kõik, nagu öeldakse, vormistamise küsimus. Nii, nüüd on Vender Loopesel koht serviga rünnata, aga läheb see pall pikaks, millegi sellest servist asja ei saa. Eksimus läheb brasiilisele kirja, 17. punkt Selverile. Kõik see, mis varasemates kohtumistes on Saaremaal toiminud, on täna kusagile kadunud. Rene Teppan paneb seal tugeva servi. Pupart võtab selle vastu, kellele tussi pall läheb Hindrek Pulgale. Kaitses on Losnikov hästi tagantinnist orav. Tussi kord kaitses hea. Kontrapall saarastelt Raadike. Saab Sinkonen käeselele pallile alla, aga Pulga selline hädapall läheb auti 18-12 ja tüürib selle teise keimi võidupoole Selver siin Kuressaare spordihoones. Ja ei jää siin Janis Kalmasiilsel muud üle kui mõtlemispaus võtta ja kui siin juba sissejuhatuseks ütlesin, et poolfinaalid mängitakse kahest mängust ja finaali saab meeskond, kes võidab kaks mängu. Aga juhul, kui mõlemal võistkonnal on üks võit ja üks kaotus, siis mängu eest antavate suurema punktide arvuga võistkond pääseb edasi. Aga kui ka need on võrdsed, siis mängitakse kuldne game ja nagu siin ütlesin, selle poolfinaali korduskohtuna mängitakse 2. detsembrile Tallinnas Audentese spordihallis kell 19. Kell 19. Ja kui Selver saab siit juba teise keimi jätte, siis saarlastel läheb olukord vähemalt täna pisut hapuks. Aga on veel minna, ärme rüttame sõnmustest ette. Teppa paneb siin hea servi, Pupart võtab selle vastutus Pulgale. Pulgale on selle blokk ette pandud. Tagantini Teppan tuleb ja ründab seekorda auti. Tahtis pikki piiri palli lüüa, aga seekord Selveri diagonaal ründaja eksis. Ja Hindrek Pulk. On ta ju löönud liigas 11 tässä. Ja näeme seda, et mees eksib. Ja toob nüüd peatreener, saalaste peatreener mängu uued mehed. Markus Uuskari tuli siin Indrek Pulga asemel ja Aleksander Tursi asemel Niko Dembolanski. Nii et algkoosseisu meestest on praegu väljakul Keit Pupart, Sauli Sinkonen ja libero Alali Saar. Ega siin tõesti peatreeneril ei jää mitte midagi muud üle kui teha vahetusi ja on oma vastukäigu teinud ka Vassiljev. Mäletame esimese keimi lõpus 21-23 kaotusseisust tuli Kollo servima ja keimi võit vormistati Selveril ka ära nii. Uskari rünnakust asja ei saa, lükkab selle palli sealt vankeri ja varblase blokist väljaku poole peale maha. No punkt tuli, aga vaevaliselt see punkt tuli, aga kokkuvõttes vahet ei ole, kas ilusa mänguga või halva mänguga punktid ikkagi kokkuvõttes loevad ja 14-19 on tabloll sellised numbrid, mida siia kogunenud võrkpallifannid kindlasti näha ei tahaks, aga Selveri fännidele teeb kindlasti rõõmu. Tamme Servraadik võtab vastu. Ei saa rünnakust asja, Pupart tuleb blokist palli tagasi, Polanski kellele paneb Uuskarile ja läbi Losnikovi küll, aga 15. punkt Saaremaale kirjas. Uuskari alustas ju seda hooaega väga hästi ja kindlakäeliselt need olukorrad ära lahendas, kui Hindrek Pulk ei saanud mängida, oli tal õlavigastus.
ja tahaks loota, et nüüd ka tulle see võimalus on taas tekinud, kasutab hiidlane oma võimaluse korrektselt ära. Tamme paneb servi, Ora võtab selle vastu, Ora valega ise sealt rünnakuks võimalus ja lahendab nurgaründe ja selle olukorra suurepäraselt ära 20-15. Viie punktiline on Selveri edu. Olla on taas neid istuma läinud, kes tegi oma servi ära ja Vassiljev tõi oma või koosluse tagasi. Kikker varbase serv läheb Tamme peale, peab Polanski tagantiinist tõstma minema. Puskari. Lepan saab seal käed alla, varbane tõstab, kas lükkavad lihtsalt üle. Jah, ei õnnestunud seal oma vahe, pisut oli aru saamata olukorda. Aru ja Ora või jaganud seda olukorda ära ja seda, mis sellest kõigest välja tuli, me nägime. No saarased sellest vähemalt said indu, et emotsiooni mehed sinistes särkides selles olukorras näitasid. 16-20 ja Sauli Sinkonen, mees, kes kindlasti on seni olnud Saarema meeskonna parim selles kohtumises. Losnikol võtab jälle hästi vastu. Saarlaste blokk on võrgus. Ja 21. punkt siis, et pealina meeskonnale tuleb. 21-16, viie punktiline eduseis. Teises keemis tuletab meelde, et esimese keemis Elver võitis 25-23. Ja René Vanker, Elveri meeskonna sidemängija, kes täna on oma ründajad palliga suurepäraselt toitnud. Uuskari, siin Aru ja Orava blokki ei suuda teda pidada. Ja ette mängitud pall. Polanski poolt, Uuskari poolt hästi lahendatud. 17-21 vahepealsed hullud numbrid, hirmsad numbrid, mis saarastele saab toolt vastu vaata, siis on neid pisut paremaks mängitud, aga need ikkagi ei ole veel korrektsed. Ja kui eksitakse ise servil ja lihtsalt olukordades, siis need numbrid siin tabloll Kuressaare spordihoones ka paremaks ei lähe. Iga jõul hetkel on need 17-22 ja midagi head sealt oodata ei ole, kui servima läheb Oliver Orav. Sealt tugev serv on tulemas. Ei, üllatas see kord Oliver Orav ja tagantiinist Rano Tammele pannakse pipe kombinatsioonile blokki ette. Raadikul neid blokki ees, saarlaste blokist Polanski Lopes on see pall audis 23-17. Kuue punktiline eduseis on Selveri meeskond endale välja mänginud. Ja on külalised pealinnas minemas teise keimi võidupoole. Oravalt serv ja S-pall. Oliver Oravalt S-pall on ta seni liigas löönud 10 S-a. Siin nüüd lisas ta ühe oma kontosse juurde. Ja game pall oli mängus seekord. Ta eksib 24-18. Saarlased veel ikkagi õhkorn lootus positiivsele tulemusele selles teises keemis on veel elus, aga tunnistame, et olukord on väga keeruline ja raske ja eeskett peab nüüd nii mängima, et ise vigu ei tehta selles keemis, aga keeruline see saab loomulikult olema. Keit Kupart paneb servi, Ora võtab selle vastu ja sealt tuleb Teppani rünnak, Kupart saab käed alla, Polanski tõstab, Uuskari ründab, ei hakkas seal blokki kartma, 25-18 on Selveri võidunumbrid ja juhivad nad siis seda mängu 2-0. Kredit 24. Eesti võrkpalli taustajõu. Integreeritud turvasüsteemid. Optimus Systems. Thank you.
Coolbet, aus ja eestimaine. Mis siis, kui oleks raha, mis on kiire, globaalne, turvaline, digitaalne? Dagcoin on meie, eestlaste poolt loodud krüptoraha, mis suudab seda kõike. Seda kasutab juba üle 350 000 inimese üle maailma. Liitu sinagi. Dagcoin. Esimene kasutamiseks mõeldud krüptoraha. Selver armastab võrkpalli. Selver. Hea mõte. Kõige vahvam spa ja saunakeskus Eestis. Jah, vees on võrratu. Veespa. Tartus, Riia 2. Võrkpalli toetab Bigbank. Tartu milli helbed, väe ja rõõmuga. Valgus kodule. Toit kehale. Kütus autole. Kogu energia ühest kohast. Alexela.ee. Eesti võrkpalli toetab Kiirkasiino. Oled võrgus? Jaa, meil metsas ollakse ka võrgus. Metsas peab sidet karomets. Oled võrgus? Jaa, meil metsas ollakse ka võrgus. Metsas peab sidet karomets. aiamaja24.ee. Meie e-poest leiad üle 100 erineva majamudeli. Väikesed aiamajad, suvilad ja suured aiamajad. Aiakuurid, puidust garaasid ja autovarjualused. Aiasaunad, grillmajad, tuhanded õnnelikud kliendid üle Euroopa. aiamaja24.ee. Saarema Veski, restoran ajaloolises tuulikus. Menüüs Saarema metsade ulukiliha, kohalik kala, saaremaised joogid. Erinäolised ruumid sündmuse korraldamiseks. Muusikud, rahvatantsijad, käsitöötoad, kokakoolid. Saarema Veski, mõnus kodune koht kogu perele. Kuressaare spordihoones jätkame põneva võrkpalliga, kui nii võib öelda. Aadu Luukase võrkpalli karikavõistluste poolfinaal Saarema Selveri vahel on siin käimas. Vastasseisu esimene kohtumine, teine kohtumine on Tallinnas kolmapäeval ja meil on kaks keemi mängitud. Selver juhib 2-0, esimene keem 25-23, teine 25-18 ja kolmas sai siin just avalöögi ja läheme sealt edasi, kus jäi teine keem pooleli. Andrus Raadik tuleb pall ette ja lööb mees palli kindlalt maha. Kui me nüüd vaatame Selveri poole peale, siis Rainer Vassiljev oma koosseisust muudatusele ei ole teinud. Küll aga on Kalma Sidist olnud väljakule tagasi Vandro ja sidemängija koha peal on Nikodem Volanski. Teppani serve läheb seekord võrku, saarlased saavad 1-1 ja on serviga ikkagi surunud Selver saarlasi pisut täna ka taas vastu muru või vastu pärandat siin Kuressaare spordihoones, et vastuvõtt ei ole olnud kõige parem saarlastel. On see mitmekülgselt longanud ja eriti just Eva Androv siin silmas pidades, aga lohtsalt on seekord vastuvõtud Teppani ründelöögi. Võtab seal käetsab saar alla, aga on blokimehed saarlastele võrgus. Ja Selver 2-1 Teppani rünnaku järel juhtimas. Andrus Raadik.
Kanadal siin trummidega ka rütmi segamis. Nii, Polanski tõstab seal Poparti peale. Aga seal nüüd millegi meile vapeleerivad, et nii kohtunikud oma vahele peavad nõu, Tiit Köiv ja Are Keel, mis toimus. Tiit Köiv andis punkti siin esialgu Selverile, aga saarlased ei olnud sellega nõus. Joone kohtunik kutsus huvitav, kas seal oligi teemaks, kas pall puudutas enne antenni. Siin minu kommentaatori positsiooni peatab seda keeruline hinnata. Raimond Nauga nüüd Tiit Köiv nõu peab ja punkt läheb ikkagi Selverile. Punkt läheb ikkagi Selverile. Johannes Kalmasiidis ka olukorraga rahul ei ole. Kolmas punkt igal juhul tabloole Selveri poole peale tuli. Nii, läheme mänguga edasi. Ja Andrus Raadik. Viskas endale palli peale liialt ette ja saad teravalt rünnata ei saanud. Puppartil on blokk ees. Orav ja Varvane on seal saarlaste kaptenile ületamatud ja numbrid 1-4 ei ole kindlasti need, mis siia saali kogunenud fännidele ja meeskonnale ja pealtreenerile Jannis Kalmasiidisele kindlasti rõõmu teevad. Saadikult tugevame serva, aga eksib Indrek Kulk jõuab sellel pallil eest ära hüppata ja pall audis. 2-4 kodumeeskonna poole pealt vaadates, et oleks nüüd vaja õnnestumusi ja emotsiooni juurde saada ja veel midagi, et Selverile täna vastu saada saarlastel. Vara võtab selle vastu, tagantiinist Raadik tuleb ründab, Puppart saab alla. Raskustega saarlased saavad palli teisel pool võrku kontra pall ja kiirelt esimese tempo Vanker ja Varb oma vahele ära lahendavad. On initsiatiiv jätkuvalt ka selles kolmandas geimis Selveri käes, et nende rünnakule tegutsemine ja vastuvõtul ja ka muudes positsioonides tundub on kuidagi ladusam ja lahtine, et saarlased on kammitsetud, et ei ole sellist lahtist ja energiat. Ja sellised pallid ka maha tulevad, siis on keeruline. Siis on keeruline. Mihkel Varvane saab igal juhul siit Serviassa enda arvele kirjutada ja 2-6 numbrid tablool. Jannis Kalmasiidis peab taas mõtlemisaja võtma, sest kipub ka kolmas game käest ära minema. Kui siin enne loetasin, kes saarlaste resultatiivsemad läbi hooaja olnud Gate 24, siis on Selverit vedanud Oliver Orav, kes liigas on toonud 90 punkti ja ta on rünnanud 47%-liselt ja kuskuures ka vastuvõtule ei seda lüks mingid etteheited teha, et see on olnud 52 tal. Rene Teppan on ka ju siin viimastes kohtumises üha paremas soogus jäänud ja tema arvel on siis 53 punkti ja rünnanud 48%-liselt ja Kristo Kollo arvel 54 punkti, aga tema rünnakuprotsent on olnud 39 ja on ta nüüd jäänud nurgaründe positsiooni seal Oliver Orava ja Andrus Raadiku varju ja mänguaega vähem saanud. Nüüd eksimus Mihkel Varlaselt ja saarlaselt kolmanda punkti saavad. Aga kindlasti peab neid punktega ise teenima siin eeskätt nüüd kas hea ja tugeva serviga ja rünnakule tõsted maha lööma. Toppes ka korralikult palli endale ette seal põrgatas. Aga läbi võrgu küll, aga servpalli, S-palli lööb siia maha Losnikovi peale. Et Losnikov, kes on olnud täna vastu võtnud, ütleksin ikkagi kas nüüd väga hea, aga hästi tegutsenud, et ette heitet talle suuri teha ei saa. Et see kord ikkagi Raadiku ja Losiku vahel see pall sinna läks ja mehed ka oma vahel nüüd ära jagavad, et kes oleks pidanud selle vastu võtma. Nii, Loppes paneb uuesti hea servi, Raadikul see kord ka hästi vastu võetud ja saab Oliver Orav rünnata. On seal Vender kaitses, aga pall tuleb selle võrgu kohale ja Vanker on see mees, kes selle punktiks realiseerib. Kes selle palli siin punktiks realiseerib ja no ei ole mingit ladusat toimetamist jätkuvalt Saarema meeskonna poole peal, et kuidagi kangutatud on see tegutsemine. Ei saa öelda, tahtmist ei ole, aga mäng ei tule välja. Nüüd taas Vanker eksib siin servil.
on Selveri mehed annud kaks kerget punkti oma oponentidele. Ja saarlaste poolt vaadata siis mänguseis 5-7, kui Hindrek Pulk läheb servima. Kindlasti Saarema fännid tahaksid näha tugevat ja õnnestunud servi, aga see, mida me näeme, oli see, et pall on võrgus ja 8-5 meil on tehniline time out. Kredit 24. Eesti võrkpalli taustajõu. Meeste ja noorte võrkpallikoondiste peasponsor Graanul Invest. Pargi Europargis toetad Eesti võrkpalli. Selver armastab võrkpalli. Selver, hea mõte. Võrkpalli toetab Tagcoin, esimene kasutamiseks mõeldud krüptoraha. Tartu Mill, Eesti veski aastast 1885. Mängijatele. Nägime siin. Oliver Orav ka servil lasi väikese eksimuse sisse endale ja see tähendab Saaremaale 6. punkti. On 3 punkti nüüd oma servivigadega Selveri mehed saarlastele annud. Vaatame, millega vastab Evandro. Ja saarlased teise poole võrku samamoodi. Servid on võrgus. Punkt 9 Selverile. 6 on Saaremaal, kui Mark Saru läheb servima. Tema tugevat servi ei löö, paneb sellise planeeriva. Vahter võtab selle vastu ja Puppart nüüd lahendab olukorra ära. Mängib seal Teppani üle selles olukorras ja 7-9. Kes muu kui meeskonnal on keeruline olukord ja ei suju see mänge kõige paremini, siis on kapten see mees, kes raskes olukorras peab vastutuse võtma ja antud olukorras siis oli Pumparti ülesannete kõrgukusel. Sauli Sinkonen paneb servi, Raadik võtab selle vastu, saab ka ise rünnata, Polanski on seal blokis ees. Pulk tagant liinist, vanker hästi kaitset, me oleme poolt näed, et head kaitsemängu ja ei tule, see pall oli liiga madal, et esimest tempot rünnata Venderi jaoks oli seal hea ja lihtne ette panna blokki siis Varlusel ja Raadikul. Kui Venderel on pall esimeses tempos hästi, siis võib ta rünnata seal 3.20-3.40 pealt. Aga sellised kõrgused jah, et Venderi rünnakud esimeses tempos erilist ohtu ei tohiks kulutada. Aga René Teppan tugevat lööma ei läinud, Saar võtab selle vastu. Jälle ei tule rünnakust midagi välja Saarema poole pealt tagantiinist Oliver Orav, vaid kombinatsioon. Kas astus joonele või? Mida kohtunikud sealt nüüd võtsid, igal juhul Selveri mehed hoiavad peas kinni ja punkt läheb Saarema poole peale. Tehniline praak siis oma eksimusena läheb kirja see Selveri meestel igal juhul. 80 kodumeeskonna poolt vaadates, Niko Tembolanski paneb palli mängu. Losnikov hästi vastu võtud jälle ja nüüd Renet Vanker näitab head mängu lugemisoskust. Nägi, et seal blokki tulevate Lopese ja Pupparti selja taga on tühi ruum ja palju õnnestub neist mööda mängida ja seda side mängija ka suurepäraselt meile demonstreeris oma meeskonnal 11. punkti sellega tõi. Ja Andrus Raadik ja serviga on võimalik saalasi siin survestada. Raskustega Evandro sai selle vastuvõtuga hakkama, aga rünnakust ei saanud asja. Nüüd Oraval tuleb pall tagasi, kus ta läheb Oravale. Seal on kahene blokis ja nüüd on Vender blokis perfekt. Mängib oma oponendi teise poole võrgu kindlalt üle 9-11. Kodumeeskonna poolt vaadates kolmandas gameis on meil tablool numbrid. Ja Keit Puppart, vana rahu ise.
paneb oma servi ära, Orav võtab selle vastu, läheb ka pall Oravale, seal on taas blokk ees, Teppan kaitses tubli, uuesti Oravale, kolmene blokk, aga seekord Evandro Vender pulk blokk nurgaründajat ei pea, väike blokki puude, pall Kuressaare spordihoone seinas ja 12. punkt pealinna meeskonnal kirjas. On domineerinud selles keemis jätkuvalt Selver, kui servima läheb Mihkel Varblane, sealt tuleb tugev serv, eeldan, et läheb see Evandro peale. Ei, tuli hoopis nõrgem servi, läks Kuparti peale ja nüüd mängis korralikult ette Polanski palli Venderile ja seda, mis edasi sai, nägime. Kuigi oleks nüüd Vender selle palliga maha lüüa, aga vahet ei ole. Kuidas see punkt tuleb, peame nii, et ta tuleb. Ja nüüd Vender ise ka servi joone taga. Fännid annavad sinna trummidega talle rütmi, et see serv välja tuleks, aga ei tule Vender Lopesel servist järjekordselt mitte midagi välja. Pall on võrgus ja kolmepunktiline kaotusseis kodumeeskonnal või kolmepunktiline eduseis külalismeeskonnal kummalt poolt võtta. Ja servimas Renete Vanker, Selveri sidemängija. Pall läheb seal Evandro peale. Mees ise ründab. No nüüd nägime seda Evandort, mida me tahame siin kõik Saarema võrkpalliklubi fännisid pean silmas näha. Et võibolla sai pisut enesekindlust sellest sooritusest, mis nad siin Volanskiga kahekesi sepistasid. Vanker tõstab siin Oraval rünnakust asja ei saa, aga nägi, et väike suunamine palliga sinna nelja positsioonile, kus oli vaba koht jäänud Pupart hüppas küll valile järgi, aga ei jõudnud mänguvahendit mängus hoida. Ja Selverile punkt. Orav isega servimas. Saar raskustega võtab vastu. Kohe siin Selveril võimalik rünnata. Mark Saru. Kindlalt luges väga hästi jälle mängu, nägi, kus saarlastel on tühi koht jäänud sinna bloki taha ja realiseerib arukorra Sinkonenele seal millegi pärast arukorra rahul. Väike verbaalne töötlemine seal kogenud soomlase poolt oma noore oponendi aadressil käib. Nüüd kutsub Tiit Kõiv ka soomlase enda juurde. Luges sõnad peale, aga see olukord on rahunenud. 15-11. Server paneb seal hea servi. Ei saa Evandre jälle vastu võetud ja meil on tehniline time out. Kredit 24. Eesti võrkpalli taustajõu. Meeste ja noorte võrkpallikoondiste peasponsor Graanul Invest. Pargi Europarkis toetad Eesti võrkpalli. Selver armastab võrkpalli. Selver, hea mõte. Võrkpalli toetab Tagcoin, esimene kasutamiseks mõeldud krüptoraha. Tartu Mill, Eesti veski aastast 1885. Mängijatele. Kolmas game jätkub siin karika poolfinaalis ja niimoodi tulevad ka punktid. No siis ei ole siin saalastel küll mitte midagi teha. Mitte midagi ole sellistus olukordades teha. Oliver Orava servile jääb Hindrek pulk ette. Tema ülesene diagonaal ründajana ei ole palle vastu võtta ja ja pall tuli sinna tema peale, ei jõudnud eest jalga ära võtta. 17-11. Ei näe küll, ei näe siin variante, et kuidas saarlased sellest keerulisest olukorrast välja tulevad. Vande Selver hästi dikteerinud seda kohtumist, serviga saarlase surunud, rünnakul oma olukorrad ära lahendanud.
pallivahetustes ka ennast algavalt võidelnud ja kui saarlastel on õnnestunudki enam-vähem servi lüüa, siis on kaitses Lossikov need pallid suurepäraselt Renete Vankerile ette mänginud. Orav paneb, oi, seekord eksis, et tahtis tegelikult kavalalt panna, et eeldas, et saarlased ootavad temad tugevat servi ja püüdis siia võrgu ette selle palli suunata, aga jäi pisut nõrgaks. Ja, aga no sellises eduseisus, kuue punktilises eduseisus võib ju ka riskida ja proovida. Nii, Evandro. No ei oska siin enam osta või jätta või võtta või. Kalma Siidis teeb ka vahetuse. Evandro mängust välja ja tuleb meil Elari jalg sisse. 12-18 seisule. Mark Saru paneb servi. Valanski tõstab pulke, ründab. Orav saab, vabandust, Vanker saab küll käed alla. Aga olukorda päästa küll ei õnnestu, aga eduseis on jätkuvalt Selveril 18-13. Sauli Sinkonen, kindlasti Saarema poole pealt üks mees, kelle tänases kohtumises ette eiteid ei saa teha. Paneb sinne servi üle, Raadik võtab selle vastu. Nüüd oli head kaitsetegevust tegemas, Hindrek Pultpall tuli sealt üle. Nii, Raadiku serv, Sinkonen võtab vastu. Olanski, Pulk. Ja Hindrek Pulk on ka nüüd viimatus olukordades oma püssi tööle saanud. Nelja punktiliseks on nüüd kaotusseis vähendatud. Vaatame, kas sellele ka Vassiljev reageerib esialgu, ergutab mehi nii sama väljaku kõrvalt, et ei hakka veel aega võtma, aga usun, kui Saarles nüüd peaks punkti saama, siis ta kindlasti tempo maha võtab. Mõtlemisaega, Sinkonen serv, Losnikov võtab selle vastu, Vanker kellele paneb, Teppanile. Teppanil blokk ees, pall tuleb tagasi, kontrapalli võimalus. Raadikule on blokk ees, Teppan paneb käe alla, uuesti pall Raadikule, seal on blokk. Elar jalg ei jõua sellele järgi ja saavad Selveri mehed siit järjekordse punkti. 19-14 paaripunktiline ärkamine, mis saarlaste poole pealt oli, on selles korraks nende poolt siis taas maha võetud 19-14. Need on karmid numbrid, kui arvestada seda, et Selver võitis ka esimese geimi 25-23 ja teise 25-18. Mis tähendab, et Selver on siin vormistamas selja võitu. See on võibolla veel peenelt öeldud. Tugev serv Teppanilt. Ja nüüd paneb Indrek Pulk ka siit terava rünnaku. No, Indrek Pulk on nüüd hakanud rünnakul saarlasi vedama, aga kas see harkamine olnud täna vähemalt siin pisut hilja, saame näha. Kindlasti ole Saarema meeskond veel püssi pöösesse visanud. 15-19, neljal punktiline kaotusseis on tagasi mängitab. Olanski servi võtab Raadik vastu Teppanile. Siit tuleb rünnak ja saarlaste blokk peab. Saarlaste blokk peab. Olanski ja Puppart on oma ülesannete kõrgusel. Vabandust, oli see Vender, jah, et Olanski lasi siin lihtsalt tantsu oma fännid ees, et tundis rõõmu õnnestumuse üle ja kui siin varem see välja pakutud, et kui saalased peaks vahe mängima kolme punkti peale, siis Rainer Vassiljev mõtlemisaja võtab ja seda ta ka siis hetkel tegi. 16-19 Saarema poole pealt vaadates, need numbrid ei ole küll head, aga ei ole need ka veel sellised numbrid, et nüüd oleks kõik läbi ja püss pöösesse visatud kaugele sellest. Oleks vaja nüüd veel paari õnnestumist. Kindlasti servil. Olanski tugevat serve ei löö, aga on ka selline pool planeeriv pall, mis ta sealt üle võrgu lööb ja vastuvõttu osakonnal on suht keeruline hästi toimetada sellega. Kavalat pani tegelikult Raadiku peale. Esimeses tempos on blokk ees. Tuleb pall tagasi. Raadike ründab. Saar kaitses tubli. Liir nägi nüüd pulksele võimalust, Hani maha jää. Teppan lööb auti palli. Teppan ründab palli auti. Vabandust, ründas küll auti, aga seal
mida nüüd seal kohtunikud ära lugesid, jään vastuse võlgu, aga punkt läheb ikkagi Selverile. Saarlased seal juba tantsu lõid ja rõõmustasid. Kakskümmend 16 on õiged numbrid ja teeb Rainer Vassiljev taas vahetuse. Radika osamele toob servima Kristo Kollo. Kollo paneb tugeva servi ja algutab selle korralikult vastu ja Evandro Lopesele saab Kollo käed alla. Orava rünnakust asja ei tule. Ründab palli. Kui ei eksi, siis oli pall antennis. Teeb Rainer Vassiljev oma nurgaründijates tagasi vahetuse. Raadik tuleb uuesti mängu. Seitseteist 20 seisul. Kupalt paneb servi. Oraval ei olnud kõige parem vastu, et saab ise palli rünnakuks. Tuleb sealt blokis ka tagasi. Kas läheb vankrist uuesti? Ei, tuleb siia Teppanile. Teppan läbi, bloki lööb selle palli. Ei jõua sellele kuidagi vaater reageerida ja 21-17 on Selver seda kohtumist kolmandas keimis juutimas. On Selver seda kohtumist siin juutimas domineerinud. Ja servima läheb Mihkel Varblane. Tugeva servida sealt hildetavalt paneb. Ei pane planeeriva. Kupart võtab selle vastu. Indrek Pulk naerutab selle palli siia maha. Mark Saru, Oliver Orava blokki mängib ta seekord kindlakäeliselt üle ja hoiab oma meeskonna veel mängus. Teeb vahetuse Kalma Siidis. Vendere Loopese asemele tuleb servima Markus Uuskari. Ei ole Lopes näidanud ja seda servikindlust, mida peatreener oleks tema soolitusest tahtnud näha, mida kõik fännid oleks tahtnud näha ja see enesekindlus, mis oli Vendere Lopesin siin hooaja alguses, siin september-oktober, nüüd novembris on kusagile kadunud. Uuskari paneb hea servi, näete, vanker läheb tagantinnist tõstma. Orava rünnakust asja ei saa, Raadik kaitses raskustega hoiab palimängus ja lihtsas situatsioonis Rene Teppa nüüd eksib. Seal vabandub ka Andrus Raadiku ees, et Raadik andis endast parima, et see pall püsiks mängus ja meeskond saaks veel punkti eest võidelda ja võibolla lihtsalt liiga kergekäeliselt läks Teppa seda olukorda lahendama ja nägi endale siin süüd. Aga see olukord on läinud, seis on 19-21 Saarema poole pealt vaadates. Markus Uuskari kindlasti tohi nüüd servijoone taga eksida. Näitas seal ka Kalma Siidis oma liidrile Evandrole, et ole valmis mängu sekkuma. Uuskari eksib, teeb seda, mida just ei oleks selles olukorras tohtinud teha, aga läks ta kindlasti ka ju paremat andma. Eks peab ju vastas serviga suruma, et lihtsa serviga ja lihtsalt palju üle lüüa, see ei too ju üldiselt tipptasemel võrkpallis edu. 22-19, kolm punkti on saarlastel hetkel veel siin võimalus mängus püsida. Kupart võtab selle vastu, ei olnud kõige paneme vastu, et nii Pulk ründab ja toob punkti ära. Sealt Mark Saru ei olnud blokis kõige korrektsema, et käsi ette saanud ja tema käte vahelt see pall vist läbi tuli ja Indrek Pulk kogenud mängijana selle olukorra ära lahendas. 20-22 saareste poolt vaadates, Elari Jalg läheb puhkama ja Evandro tuleb uuesti mängu. Ja Indrek Pulk peab lööma kindlasti tugeva ja hea servi. Orav võtab selle vastu, läkski pall üle võrgu. Nüüd kohtunikud loevad üle mängu võibolla hoopis saarlastele. Ei ole absoluutselt rahule, Janis Kalma Siidis siin Tiit Kõivu tegutsemisega. Evandro ka siin frustreerunult viskab mänguvahendi siia tribüünidele. Fännide sekka, see ei ole hea näitaja. Oliver Orav paneb servi nüüd paljas ka ohtlikult sinna ja väga hea servi üle Oliver Orav innes palli. Aga tuleb uus pall. Ohtunik näitab, seal pall veeres see pall, mis Evandro siia tribüünidele viskas veeres väljakule. Ei jõudnud pallimoosid ka sellele pallile järele. Ja pall väljakule võib tuua mängijatele vigastusi ja seda ju keegi ei taha.
nii Oliver Onav on kordusetendus. Saar võtab selle vastu, Volanski tõstab tagant liinilt, ründab Indrek Pulk, otsis seal võibolla blokki, aga seda ei leidnud ja 24. punkti, mis siin mõni aeg tagasi pidi Selverile tulema, tuleb nüüd ära ja matchpall. Head võrkpallisõbrad, matchpall esimene tänases kohtumises läheb mängu ja Oliver Oraval ja serviga on võimaleks olukord ära lahendada. Keit Puppard võtab selle raskustega vastu, saab hakkagi toime ja Evandro hoiab oma meeskonna edus. Elus paneb siin tugeva ründelöögi piki piiri, Vanker saab käed alla sealt pall audis ja 21-24. Kui servima läheb De Souza. Ei ole ta olnud oma ülesannete kõrgusel, on ta löönud siin ju hooaja peale 14 ässa, aga see hea ässa kahur on kuskile kadunud ja seda me nüüd nägime. 21-25, Selver on võitnud selle kohtumise 3-0. Kindlasti numbrid, mida Saaremaa meeskond ei ole eeldanud näha, ei ole tahtnud. Selverit sinne publik igatahes ja mängu eest tervitab, tänab, kiidab ja oma mees ju ka. Denis Losnikov oli seal üks põhitegijaid vastuvõtul hästi toimetas ja kindlalt. Aga korduskohtumine paneb ikkagi paika, kes saab 22. detsembrile mängitavas finaali. Ja kolmapäeval head võrkpallisõbrad kell 19. Kes Audentese spordihalli minna ei saa, siis postimees.ee vahendusel saate sellele kohtumisele kaas elada. Kindlasti saarlastel ja Jannis Kalmasiidisel on mille üle järele mõelda, aga usun, et ei ole veel siin selge midagi. Nii et näeme, kuuleme, karikavõistluste poolfinaalid on sellega avalöögi saanud.